Maiv ntov kwj ntov tij ntob phoo ywg tuav txhij. Thais nas yog lus Suav xub toom cua txhiv khu lub neej kuag ruaj. Kuv yog mej tug kwj tug tij tug phooj ywg Yaaj Nplaj Ntxiag, luav sib Npliaj Ntxawg xeem Yaaj. Kuv zoo sab tib yig tas koj tawv tseg sib hiav lug thav peb nyob mloog xub toom cua ua ke. Thov ib tsoom tuav txhij mloog txuas ntxiv na mus. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg, cov txiv tsev kawm, cov niam tsev kawm, zoo siab heev uas peb tau rov qab los sib ntsib ua ke rau ntawm lub suab xov tooj cua no. Peb cia li sib zog ua yam uas nyob ntawm peb txhais tes, yus xov tooj twb yog yam uas nyob ntawm yus txhais tes, txawm mus liaj mus teb los nyob hauv tsev mus kiab khwm los yus pheej coj raws niam xov tooj no. Peb yog tus ntseeg Yexus, peb txawm noj haus, peb yuav ua dab tsi kom Vajtswv tau ntsej muag ces peb cia li pib siv peb lub xov tooj no kom Vajtswv tau ntsej muag los ntawm peb txawj kawm teb no yom. Ua li ntawd cia siab tias neb nyob zoo, wb ob niam txiv kuj nyob zoo thiab. Zaj uas peb twb kawm los lawm yog zaj 40, tus Tswv Yexus yog lub qhov rooj nquag yaj. Cov hnub no mas yog zaj 41, tus Tswv Yexus yog txoj sia, lossis tus Tswv Yexus tsa Laxalaus sawv hauv qhov tuag. Ua li peb cia li mus saib tej uas kawm los lawm. Nqe 1, tiam uas tus Tswv Yexus nyob hauv lub ntiaj teb no, tus Tswv yug yaj ua dab tsi zov nws pab yaj rau thaum hmo ntuj? Tiam uas tus Tswv Yexus nyob hauv ntiaj teb no, tus Tswv yug yaj ua dab tsi zov nws pab yaj thaum hmo ntuj? Raws li lawv tiam neej, yog hais tias lawv coj pab yaj mus noj nyom noj zaub tos tshav zaub, lawv yuav ua ib lub nquaj rau tos tshav zaub thiab. Lub nquaj ntawd lawv cia li khaws tej pob zeb uas nyob ntawm lub tshav zaub los sib teem ua ke. Yog muaj tej niag khaub ntoo, lawv kuj muaj cov no los sib teem ua ke es tseg tib kem rau cov yaj nkag mus thiab tawm los. Mas ua li ntawd thaum hmo ntuj tus Tswv yug yaj yuav cab pab yaj nkag rau hauv lub nquag. Thaum txog caij pw nws cia li pw kiag rau ntawm kem qhov rooj. Tus Tswv Yexus thiaj hu hais tias, kuv yog lub qhov rooj nquag yaj mas yog qhov no. Nws yeem thaiv nws pab yaj thaum hmo ntuj ntawd. Nqe 2, vim li cas tus Tswv Yexus hu nws tus kheej hais tias nws yog pab yaj lub qhov rooj? Vim li cas tus Tswv Yexus hu nws tus kheej hais tias nws yog pab yaj lub qhov rooj? Tus Tswv Yexus hu nws tus kheej hais tias nws yog lub qhov rooj nquag yaj. Ib yam nkaus li leej twg yuav nkag rau hauv lub nquaj yaj yuav tsum nkag rau lub qhov rooj. Leej twg yuav mus cuag Vaj Leej Txiv kuj yuav tsum mus rau ntawm tus Tswv Yexus ib leeg xwb. Nqe 3, Nau-es lub nkoj tib lub qhov rooj ua rau peb xav li cas hais txog tus Tswv Yexus? Nau-es lub nkoj tib lub qhov rooj ua rau peb xav li cas hais txog tus Tswv Yexus? Nau-es lub nkoj tib lub qhov rooj ua rau kuv xav txog qhov uas tus Tswv Yexus hais tias nws yog lub qhov rooj nquag yaj muaj tib txoj nkag mus cuag Leej Txiv. Tsis yog li ntawd xwb, muaj tib txoj tau nrhiav kev cawm sia, muaj tib txoj los nrhiav Vajtswv xwb. Li ntawd yog hla tus Tswv Yexus nkaus thiaj tau txoj sia. Nqe 4, cov tub sab thiab tej tsiaj qus uas tom pab yaj piv txog leej twg? Cov tub sab thiab tej tsiaj qus uas tua thiab tom tej pab yaj piv txog leej twg? Tub sab thiab tsiaj qus tsuav piv txog dab Ntxwg Nyoog thiab tej dab uas tuaj nws tog. Nqe 5, tus Tswv Yexus hais tias tus Tswv yuav muab dab tsi tso tseg pab nws pab yaj? Tus Tswv Yexus hais tias tus Tswv Yexus yuav muab dab tsi tso tseg pab nws pab yaj? Tus Tswv Yexus hais tias nws yuav muab nws txoj sia tso tseg thi nws pab yaj. Nqe 6, Yaxayas tau hais lus tseg ua ntej hais tias tus Tswv Yexus yuav kam the dab tsi rau lwm tus? Yaxayas tau hais lus tseg ua ntej hais tias tus Tswv Yexus yuav kam the dab tsi rau lwm tus? Tus Tswv Yexus yuav kam the kev txom nyem ris, kev txom nyem nyiaj, kev txom nyem kev ploj kev tuag, teb no huv si. Nqe 7, tus Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no kom tus uas ntseeg tus Tswv Yexus tau dab tsi? Tus Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no kom tus uas ntseeg tus Tswv Yexus tau dab tsi? Tus Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, tus uas ntseeg nws thiaj tau rov qab nrog Vajtswv sib raug zoo, thiaj tau txoj sia ib txhis tsis kawg. Nqe 8, tus Tswv Yexus pab yaj yog leej twg? Tus Tswv Yexus pab yaj yog leej twg? Tus Tswv Yexus pab yaj yog cov uas ntseeg tso siab mloog tus Tswv Yexus tej lus. Ua li ntawd peb twb saib tej uas peb kawm los lawm. Ua ntej peb yuav kawm ntxiv, kuv thov koj los nrog kuv koom siab es peb thov Vajtswv los pab cuam peb lub ncuav sij hawm no. Au peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj, tus Tswv Yexus Vaj Ntsujplig, ua koj tsaug peb Leej Txiv. Nim no me yaus peb sawv daws yuav kawm koj txoj lus ua ke. Kuv thov koj pab cuam pab peb nkag siab tob taub koj tej lus lub ntsiab tob tob rau hauv nruab siab, es peb lub neej lub siab tus xeeb ceem txhua yam txhua nrho yuav yog raws li koj siab nyiam. Thov koj pab kuv, thov koj pab cov tub kawm tag nrho. Ua tsaug ntawm Yexus lub npe zoo, Amees. Tus Tswv Yexus yog txoj sia. Peb saib tej ntsiab lus tseem ceeb hauv zaj no muaj peb lub. Qhov ib, tus Tswv Yexus cia Laxalus tuag. Nqe 2, tus Tswv Yexus yog tus uas ua rau tib neeg sawv hauv qhov tuag rov los thiab tau txoj sia. Nqe 3, tus Tswv Yexus hu kom Laxalus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Tej yam uas peb yuav tsum yom ceev hauv zaj no huv si muaj tsib yam. Yam ib, Vajtswv nyob txhua txhia qhov chaw thiab nws paub txhij paub txhua. Qhov ob, tus Tswv Yexus yog Vajtswv tiag. Qhov peb, Vajtswv yog tus loj dua ntais thiab tus hwj chim kav ib puas tsav yam huv si. Qhov plaub, Vajtswv muaj hwj chim loj dua txhua yam tag nrho huv tib si. Qhov kawg, Vajtswv muaj lub siab hlub thiab khuv leej kawg nkaus, nws hlub tib neeg dawb dawb. Ib tsoom niam txiv, peb pib saib rau qhov nqe cuaj lus. Feem ntau thaum muaj ib lub pam lub xaus, cov uas yuav mus saib tov toj ntxas yog mus 50 leej, yuav rov los 49. Yog mus 100 leej, peb kuj yuav rov los yog 99 leej. Qhov uas cov mus thiab cov los txawv twb yog vim hais tias thaum peb mus peb tseem sam sim coj tus neeg uas tuag coj mus zais tim rooj toj ntxas nws ib leeg xwb. Cov uas rov mus tsev yog cov tshuav xwb. Hnub no peb yuav saib ib zaj uas yuav txawv plaws. Zaum no yog hais txog cov uas rov los ntawm toj ntxas coob dua cov uas xub mus. Peb sawv daws pib kawm ua ke rau ntawm Yauhas tshooj 11, 1 txog 16. Txuas ntxiv no mus thov koj los nrog kuv saib Yauhas tshooj 11 nqe 1 txog 16. Tus Tswv Yexus cia Laxalus tuag nyob rau ntawm nqe 1 hais li no hais tias, muaj ib tug txiv neej npe hu ua Laxalaus tab tom mob nyob hauv Npethanis, yog lub zos uas Maivliag thiab nws tus niam laus Mathas nyob. Tus Maivliag no yog tus uas muab roj tswb qab los pleev tus Tswv thiab muab nws cov plaub hau so tus Tswv ko taw, yog nws tus nus Laxalaus tab tom mob. Yog li ntawd, ob tug muam thiaj txib neeg mus hais rau Yexus tias, Tus Tswv, tus uas koj hlub tab tom mob. Thaum Yexus hnov li ntawd, nws hais tias, Tus mob ntawd yuav tsis ua rau nws tuag, tiam sis yuav ua rau Vajtswv tau koob meej, kom Vajtswv Leej Tub thiaj tau koob meej ntawm tus mob ntawd. Yexus hlub Mathas thiab nws tus niam hluas thiab Laxalaus heev. Thaum Yexus hnov tias Laxalaus mob, nws tseem nyob lub qub chaw uas nws nyob ntawd tau ob hnub ntxiv thiab. Dhau ntawd Yexus hais rau nws cov thwj tim tias, Peb cia li rov mus rau hauv lub xeev Yudias. Cov thwj tim hais rau nws hais tias, Lanpis, peb nyuam qhuav dhau tsis ntev no cov Yudais twb nrhiav kev xuav pob zeb ntaus koj kom tuag, es koj tseem yuav rov mus rau hauv dua thiab los? Ces Yexus teb tias, Nruab hnub muaj 12 teev los tsis yog? Yog leej twg taug kev nruab hnub, nws yuav tsis dawm rau qhov nws pom qhov kaj hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis yog leej twg taug kev hmo ntuj, nws yuav dawm vim nws tsis muaj qhov kaj. Yexus hais li ntawd tag, ces nws txawm hais rau lawv tias, Peb tus kwv Laxalaus tsaug zog lawm, tiam sis kuv yuav mus tsa kom nws tsim dheev los. Cov thwj tim hais rau Yexus tias, Tus Tswv, yog nws tsaug zog lawm, nws tus mob yeej yuav zoo. Yexus hais txog qhov uas Laxalaus tuag, tiam sis lawv xav hais tias Yexus hais txog qhov uas Laxalaus pw tsaug zog xwb. Yexus thiaj qhia ncaj nraim rau lawv hais tias, Laxalaus twb tuag lawm. Vim yog saib rau nej kuv thiaj zoo siab uas kuv tsis tau nyob qhov ntawd xwb, nej thiaj tau kev ntseeg. Peb cia li mus rau ntawm nws. Thaumas uas hu hais tias Didaumas txawm hais rau nws tib pab thwj tim ntawd tias, Peb cia li mus thiab xwv peb thiaj tau nrog tus Tswv tuag ua ke. Es txawm yog tus Tswv Yexus nws nyob nrug deb rau ntawm Laxalaus tsev, tus Tswv yeej paub tej xwm txheej uas tab tom tshwm sim los rau nws tus phooj ywg Laxalaus. Tus Tswv Yexus paub vim tias tus Tswv Yexus yog Vajtswv es nws paub txhua yam. Ces tus Tswv Yexus nws yeej paub hais tias Laxalaus yuav tuag. Yog tus Tswv Yexus xav kom Laxalaus tej mob nkees cia zoo, tsis tas tus Tswv Yexus yuav tsum mus txog Laxalaus tsev. Twb muaj tej thaum nws cia li hais qee leej cov mob zoo li muaj ib tug thawj coj tsev sab laj uas tus ntxhais kuj raug dab, ces tus Tswv Yexus cia li hais ib los xwb ces tus ntxhais ntawd txawm zoo. Los nws hais txog tus tub rog Loos uas kav 100 tus tub rog, tus ntawd mas tus tub qhev mob, txawm cia li hais rau Yexus ces Yexus cia li hais tib los xwb ces tus thawj tuam leej tub rog tus qhev txawm cia li nquag. Mas tus Tswv Yexus twb tsis tas yuav mus tim Laxalaus tiv ntsej tig muag, nws cia hais ib los xwb ces cia zoo xwb. Tiam sis tus Tswv Yexus kuj tsis hais thiab nws kuj tsis mus thaum ntawd. Tus Tswv Yexus tseem nyob qhov chaw uas nws nyob ntawd vim Vaj Leej Txiv hais kom nws nyob. Nws tseem ua Vaj Leej Txiv tej hauj lwm rau qhov uas nws nyob thaum nws paub txog Laxalaus tej kev mob. Ces tus Tswv Yexus tseem nyob ob hnus ntxiv. Tus Tswv paub hais tias zaj no yog ib lub sij hawm uas tus Tswv Yexus yuav ua rau tib neeg pom Vajtswv lub hwj chim kom meej. Tej zaum saib zoo li tus Tswv Yexus mas tsis hlub Mathas, Maivliag thiab Laxalaus pes tsawg, tiam sis qhov tseeb tus Tswv hlub lawv heev thiab nws muaj ib lub hom phiaj uas tseem ceeb thiab loj dua qhov sib hmo sib tshua ntawd, nws thiaj yuav tsum yog cia Laxalaus tuag. Tus Tswv Yexus nws yeej hlub tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus. Txawm yog hauv lub ntiaj teb no muaj kab mob kev nkees kev ploj kev tuag kev txom nyem nyuaj siab, tus Tswv Yexus yeej tseem hlub. Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig txoj kev hlub tsis muaj kev pauv ntxeev los txawv txav. Twb yog vim tej kev txom nyem kab mob kev nkees kev ploj kev tuag uas peb niaj hnub nim no peb ntsib thiaj raug, tej ntawd puav leej los ntawm txoj kev txhaum. Tej ntawd puav leej yog txoj kev txhaum tej txiv uas nyob saum tsob ntoo. Tej ntawd coj peb mus raug kev ploj kev tuag kev puas tsuaj. Twb yog qhov no tus Tswv Yexus mas nws txawj kho mob kho nkees kho txhua nrho, tiam sis yug ib phaum neeg ntxiv, yug ib tiam neeg ntxiv lawv kuj yuav muaj mob muaj nkees ib yam nkaus. Yam uas tus Tswv Yexus ua mas nws yog mus daws kiag tus tuam cag iab. Txoj kev ploj tuag yog nuj nqe ntawm txoj kev txhaum txim, ces tus Tswv Yexus txhob txwm nqe los hauv lub ntiaj teb no los theej koj thi kuv, cawm peb dim txoj kev txhaum lub hwj chim, kev cai txoj kev txhaum txim uas yuam kom mus tuag tus Tswv Yexus rhuav. Tej no tus Tswv Yexus rhuav lub hauv paus kiag, es tseem pub txoj sia rau peb. Peb saib nqe 2 mus. Nqe 2 yog tus Tswv Yexus yog tus uas ua rau neeg sawv hauv qhov tuag rov los thiab tau txoj sia. Ntawm nqe no peb saib Yauhas tshooj 11 nqe 17 txog 37 hais li no hais tias, thaum Yexus tuag txog mas pom tias twb muab Laxalaus log rau hauv lub qhov ntxa tau plaub hnub lawm. Lub zos Npethanis nyob ze Yeluxalees kwv lam 3 kis lus kev. Mas cov Yudais muaj coob leej tawm tuaj nplij Mathas thiab Maivliag lub siab vim ob tug tus nus tuag lawm. Thaum Mathas hnov tias Yexus tab tom tuaj ntawm nws, nws txawm tawm mus tos Yexus, ho Maivliag zaum hauv tsev. Mathas hais rau Yexus tias, Tus Tswv, yog koj nyob ntawm no, kuv tus nus yuav tsis tuag. Tiam sis nim no kuv paub tias yog koj thov ib yam dab tsi ntawm Vajtswv, Vajtswv yeej yuav pub rau koj. Yexus hais rau nws tias, Koj tus nus yeej yuav ciaj sawv rov qab los. Matas hais rau Yexus tias, Kuv paub tias nws yuav sawv rov los rau hnub kawg uas tej neeg sawv daws yuav sawv rov los. Yexus hais rau nws tias, Kuv yog qhov uas ciaj sawv rov los thiab yog txoj sia. Tus uas ntseeg kuv, txawm yog nws tuag lawm los nws yeej yuav muaj txoj sia, thiab txhua tus uas muaj txoj sia nyob thiab ntseeg kuv yuav tsis tuag ib txhis li. Koj puas ntseeg li no? Mathas teb tias, Tus Tswv, kuv ntseeg los mas. Kuv ntseeg tias koj yog tus Khetos, yog Vajtswv Leej Tub uas los rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum Mathas hais li no tag, nws txawm mus hu nws tus niam hluas Maivliag thiab hais twj ywm rau nws tias, Tus xib hwb tuaj lawm, nws twb hu koj. Ces thaum Maivliag hnov dheev, nws txawm maj nroos sawv tsees mus cuag Yexus. Thaum ntawd Yexus tsis tau nkag mus rau hauv lub zos, nws tseem nyob ntawm qhov chaw uas Mathas mus tos nws. Thaum cov Yudais uas tab tom nrog Maivliag nyob ua ke hauv tsev thiaj nplig nws lub siab pom nws maj nroos sawv tsees tawm mus, lawv txawm rov qab mus xav hais tias nws yuav mus quaj tom lub qhov ntxa. Maivliag tuaj txog qhov chaw uas Yexus nyob thiab pom Yexus lawm, nws txawm pes khwb nkaus ntawm Yexus ko taw hais tias, Tus Tswv, yog koj nyob ntawm no, kuv tus nus yuav tsis tuag. Thaum Yexus pom Maivliag quaj quaj thiab cov Yudais nrog Maivliag ua ke quaj quaj, Yexus mob siab heev thiab nyuaj siab. Yexus hais tias, Nej muab nws coj mus tso qhov twg? Lawv teb tias, Tus Tswv, los saib. Yexus quaj quaj. Cov Yudais txawm hais tias, Saib mas, nws hlub Laxalus npaum li ntawd diam. Tiam sis muaj qee leej hais tias, Tus uas kho tau cov neeg dig muag pom kev es ua tsis tau rau tus no txhob tuag los? Mathas nws ntseeg hais tias tus Tswv Yexus muaj hwj chim txaus kho nws tus nus Laxalus tus mob kom zoo, tiam sis Laxalus nws tus nus twb tuag lawm. Ces thaum tus Tswv Yexus hais rau nws tias, Koj tus nus yuav sawv rov qab los, Mathas xav hais tias tus Tswv Yexus nws hais txog hnub kawg nkaus uas tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Mathas kuj ntseeg li no vim Vajtswv txoj lus uas cov neeg Yudais muaj kuj puav leej hais txog tias muaj ib hnub cov tuag yeej yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Muaj ib hnub tom ntej uas cov tib neeg uas Vajtswv tsim los nyob hauv lub ntiaj teb no txij tsim ntuj teb raug los txog hnub uas ntuj kawg puav leej yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los, thiab hnub ntawd Vajtswv yuav taug sawv daws zaj saib tias peb tau muab peb lub neej siv kom zoo li cas, tus Tswv yuav txiav txim rau sawv daws. Mathas xav hais tias tus Tswv Yexus hais txog hnub ntawd, tiam sis tus Tswv Yexus tsis yog hais txog hnub ntawd, nws hais txog lub ncua sij hawm ntawd ntag. Hauv nqe 25 tus Tswv Yexus txawm hais rau Mathas hais tias, Kuv yog tus uas ua kom neeg sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab kom neeg muaj txoj sia. Tus Tswv xav kom Mathas to taub hais tias Laxalus yuav sawv rov qab los dua ib zaug, rau qhov tus Tswv Yexus muaj hwj chim pub txoj sia rau Laxalus. Lwm tus tsis muaj peev xwm yuav pub txoj sia rau tus uas tuag lawm. Dab Ntxwg Nyoog thiab cov dab tej tim tswv ntuj huv tib si tsis muaj ib tug twg muaj peev xwm tsa tib neeg sawv hauv qhov tuag rov qab los. Tsuas yog tus uas tus tsim, tus uas yog lub hauv paus txoj sia thiaj yog tus muaj peev xwm hwj chim txaus pub txoj sia rau tib neeg. Ces ntawm nqe 26 tus Tswv Yexus hais tias txhua tus uas cia siab rau tus Tswv, txawm yog nws lub cev nqaij daim tawv yuav tuag lawm los nws tus ntsuj plig yuav tsis raug txias tawm ntawm Vajtswv mus lossis raug Vajtswv rau txim. Tus ntawd tshuav tawm hauv lub ntiaj teb no thiaj tau mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Mathas thiab Maivliag lawv yeej tsis tshua zoo li cov neeg feem coob uas raws tus Tswv Yexus qab, thiab lawv tsuas pom nws kev pab lawv kev noj kev haus, lub cev nqaij daim tawv, kab mob kev nkees xwb. Maivliag thiab Mathas ob tug ntseeg thiab cia siab hais tias tus Tswv Yexus yog tus Tswv Cawmseej uas los ntawm Vajtswv tiag tiag, yog tus uas los pab neeg dim lawv lub txim thiab kev teem txim huv si. Hauv nqe 25 no peb pom hais tias tus Tswv Yexus quaj rau qhov nws khuv leej cov neeg sawv daws uas tab tom raug kev quaj ntsuag. Tus Tswv Yexus pom cov neeg Yudais nyob ntawd quaj, pom Mathas thiab Maivliag quaj. Tus Tswv Yexus hlub lawv heev, nws mob nws lub siab, nws thiaj quaj. Nws tsis quaj vim Laxalus tuag, tib ntsaig muag xwb nws twb yeej yuav tsa Laxalaus sawv, qhov ntawd tsis ua rau nws quaj. Tiam sis nws quaj vim cov neeg nyob ib ncig hauv Laxalaus lub ntees tuag tsis pom tsis paub hais tias tus Tswv Yexus nws yog leej twg. Tus Tswv Yexus yeej mob siab tib neeg ntiaj teb, txawm yog lawv raug kab mob kev nkeeg, raug kev txom nyem nyuaj siab. Tej ntawm puav leej los ntawm lub hauv paus phem yog txoj kev txhaum txim. Es tus Tswv Yexus twb yog hlub tib neeg ntiaj teb, nws thiaj nqes los cawm koj kuv dim. Tsis tau yog khov sawv daws tej kab mob kev nkeeg thaum ntawd lossis tsav sawv daws sawv hauv qhov tuag rov qab los, tiam sis nws daws tus cag phem, yog nws mus daws txoj kev txhaum lub hwj chim uas yuav kav tib neeg ntiaj teb. Tus twg tso siab rau nws, tus Tswv Yexus tsis yog nrhiav kev txhiv dim txoj kev txhaum txim xwb, tiam sis nws tseem muab tus ntseeg tso dim kev txhaum lub hwj chim. Txoj kev txhaum tsis muaj tus hwj chim yuam qeej tus ntseeg ua txoj kev txhaum lawm. Mas tus Tswv Yexus yeej khuv leej sawv daws heev. Peb saib nqe 3, tus Tswv Yexus hu kom Laxalaus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yauhas tshooj 11 nqe 39 txog 48. Yexus rov nyuaj siab kawg, nws thiaj tuaj rau ntawm lub qhov ntxa uas yog ib lub qhov zeb uas muaj ib daim lag zeb npog lub rooj ntxa lawm. Yexus hais tias, Cia li muab daim lag zeb tshem. Mathas uas yog tus tuag lim muam txawm hais tias, Tus Tswv, twb tsw tsw lwj lawm os, rau qhov twb tuag tau plaub hnub lawm. Yexus hais rau nws tias, Kuv twb hais rau koj lawm tias yog koj ntseeg, koj yuav pom Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab los tsis yog? Lawv thiaj li muab daim lag zeb tshem. Yexus tsa muag ntsia saum ntuj thiab hais tias, Au, kuv Leej Txiv, kuv ua koj tsaug uas koj twb mloog kuv tej lus. Kuv paub tias koj mloog kuv tej lus txhua zaus, tiam sis kuv hais li no vim yog saib rau cov neeg uas nyob ntawm no, kom lawv thiaj tau ntseeg hais tias koj yog tus uas txib kuv los. Thaum hais li ntawd tas, Yexus txawm hu nrov hais tias, Laxalaus, cia li tawm los! Tus tuag ntawd txawm tawm los muaj nrhoob qhw nws tes nws taw thiab muab dua daim ntaub npog muag kauv nws lub ntsej muag. Yexus txawm hais rau lawv tias, Cia li muab tej ntaub ntawd daws tseg thiab tso nws mus. Vim li no, thaum cov Yudais uas tuaj xyuas Maivliag pom tej hauj lwm uas Yexus ua, muaj coob leej txawm tso siab rau nws, tiam sis qee leej mus cuag cov Falixais thiab piav tej uas Yexus ua rau lawv mloog. Yog li no cov pov thawj hlob thiab cov Falixais txawm hu cov thawj lub rooj sab laj tuaj sab laj thiab hais tias, Peb yuav ua li cas rau qhov tus no ua tej txuj ci tseem ceeb ntau heev? Yog peb tso nws ua nws li no mus, li tus uas yuav ntseeg nws ces cov Loos yuav tuaj rhuav tshem peb lub tuam tsev thiab peb lub teb chaws. Tus Tswv Yexus yog Vajtswv. Tus Tswv Yexus yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj dua ntais tag nrho txhua yam txhua tsav txhua leej txhua tus uas nyob puv lub ntuj thiab lub ntiaj teb no thoob qab ntuj qaum ntuj khwb huv si. Nws tsis muaj leej twg zoo li tus Tswv Yexus. Puag thaum chiv keeb, tus Tswv Yexus nrog Vajtswv uas yog Leej Txiv thiab Vaj Ntsuj Plig tsim txhua yam huv tib si. Tus Tswv Yexus cia li hais lus xwb ces txhua yam txawm cia li tsim los xwb. Yog li ntawd thaum tus Tswv nws nyob ntawm Laxalaus lub qhov ntxa thiab hais tias, Laxalaus, koj cia li tawm los, Laxalaus tus uas tuag lawm kuj sawv los thiab tawm hauv lub qhov ntxa tam sim ntawd. Txhua yam uas tus Tswv Yexus hais yeej muaj raws li nws hais ntawd. Mas thaum cov neeg Yudais pom tus Tswv lub hwj chim uas nws hu tau Laxalaus sawv hauv qhov tuag rov qab los tiag, txawm muaj ntau leej cia li tso siab rau tus Tswv Yexus thaum ntawd. Tiam sis qee leej mus nrhiav cov neeg Falixais thiab cov pov thawj, lawv txawm qhia zaj uas tus Tswv Yexus tsa Laxalaus sawv hauv qhov tuag rov qab los rau lawv mloog. Cov pov thawj txawm xav hais tias yog lawv pheej cia tus Tswv Yexus nyob, ces cov pej xeem yuav muab Yexus los tsa ua vaj ntxwv. Es yog tias pej xeem muab tus Tswv Yexus tsa ua vaj ntxwv li ntawd, tej zaum tej nom tswv Loos yuav tuaj txov lawv lub hwj chim thiab. Lawv yuav tsis tau ua nom ua tswv, tsis tau muaj meej mom, tsis tau muaj hwj chim ua thawj coj lawm ntxiv, ces lawv kuj yuav tsis tau kaus nyiaj los noj. Ces cov Falixais thiab cov pov thawj lawv txawm ntaus tswv yim ua ke yuav muab tus Tswv Yexus tua pov tseg. Nej puas paub hais tias tus uas kom lawv ua tej phem ntawd? Koj puas paub hais tias leej twg yog tus uas kom cov neeg ntawd xav li no? Kuj tsuas yog dab Ntxwg Nyoog thiab xwb. Dab Ntxwg Nyoog yog tus tshoov cov neeg no lub siab. Nws tsis xav pub leej twg los ntseeg tso siab tus Tswv Yexus thiab tau dim ntawm Ntxwg Nyoog lub qab hwj chim. Nws yeej paub hais tias nws yuav raug puas tsuaj, nws yeej yuav tsis dim li. Nws khib peb heev, ces nws yeej xav kom peb txhua tus nrog nws puas tsuaj ua ke thiab. Tiam sis Vajtswv hlub koj, hlub kuv, hlub peb es tsis xav cia ib leeg ib tug twg raug kev puas tsuaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij, zaj lus no, zaj 41 uas tus Tswv Yexus tsa Laxalaus lossis tus Tswv Yexus yog txoj sia kub tiav li no, yog muaj dab tsi peb kawm hais txog uas tsis to taub tsis nkag siab, kuv thov nej tsis txhob txaj muag thiab ntaus xov tooj tuaj lossis xa xov hauv Messenger tuaj rau txiv ntxawm, kuv yeej zoo siab teb nej txhua lo lus os. Ua li ntawd, zaj uas peb yuav saib txuas ntxiv no mas yog zaj 42. Yexus xav kom cov uas mloog txo hwj chim txais yuav tus Tswv Yexus. Peb yuav kawm zaj ntawd mus. Thov Vajtswv tub ntsuj plig foom koob foom hmoov rau peb sawv daws, xwv kom peb txhua tus paub yam uas hum Vajtswv siab thiab peb ua raws li ntawd. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus. Nyob zoo. Ib tsoom tuav txhij nto nas nto vaiv nto kwv tij nto phooj ywg, peb caij sab has tas hnoos nas koj tau txais kev txhiaj zug has kev du zam dab. Yog tas koj xaav tham peb sib thaam ua ke, luav sib muaj qhob noog, luav sib thov xav ntawv xav ntiab tuaj twb peb riam ni nas. Xov tooj cua hmoobdub@protonmail.com, xov tooj cua hmoobdub@protonmail.com. Luag laus has tas xov tooj cua hmoob dub sau ua ib kab os. Luav sis hu xov tooj tuaj twb peb qhais nas khaws lig 00993720005, khaws lig 00993720005. Peb zoo sab tog txais txhua lub sij hiam. Hnub no peb sij hiam sib fim ua ke kuj tag. Thov Vaajtswv peb tus vaiv nyob zoo ntuj, has tus Tswv Yexus Khetos thab vam koj tuav txhij nyob zoo.